Jang lupa kalau mo datang kamari, bawa do apa-apa. Bungkus akang. Oh, iyo. Tong pe topik hari ini tentang geliat pariwisata di Sulawesi Utara. Mungkin katu torang juga lantaran nah, pariwisata sekarang kan lagi dorang bilang didengung-dengungkan. Dengungkan. Lantaran presiden tu hari ada baku dapa deng Gubernur Sulut, dia bilang, "Kita suka pariwisata di Sulawesi Utara semakin maju." Semakin maju, iyo, berkembang. Berkembang. Jadi katu pemerintah provinsi, pemerintah kabupaten kota, sekarang depe pariwisata. Jalang-jalang, buktinya jalang-jalang so mulai ja beking. Cuman, apa tu, menuju ke tempat-tempat wisata itu, depe infrastruktur itu harus dibikin bae-bae. Harus. Mar memang katu depe infrastruktur itu musti katu bikin bagus. Apalagi torang bicara pariwisata, toh. Jadi itu apa, geliat pariwisata di Sulawesi Utara. Geliat, ini kan tu geliat, apa, pariwisata di Sulawesi Utara kan semakin meningkat. Meningkat. Jadi ditunjukkan dengan apa? Peningkatan kunjungan wisatawan mancanegara, wisman, dan wisatawan domestik itu meningkat sekali di Sulawesi Utara. Jadi ini kan merupakan dampak positif toh untuk perekonomian daerah, khususnya di Sulawesi Utara. Iya, contoh ja ngoni, jo, ngoni pe kolom ada pigi berkemah di salah satu pante. Ngoni kan wisata domestik, dia bilang tuh wisatawan juga ngoni. Banyak itu pendapatan. Masuk pendapatan. Jadi di situ ada orang-orang kerja, katu depe orang kerja itu toh. Jadi menciptakan lapangan kerja juga. Betul. Baru itu UMKM, UMKM. Iya, maju. Biasanya dorang beli dang tu, apa, oleh-oleh dang khas Manado, khas Sulawesi Utara. Iyo. Jadi untuk dorang mo kase oleh-oleh. Iyo. Dong mo bawa oleh-oleh, toh. Kuliner-kuliner juga, makanan-makanan. Iyo, tuh yang ja bajual di apa, di pinggir-pinggir tempat wisata itu. Jadi, apa, peningkatan kunjungan wisman dang, wisatawan mancanegara di Sulawesi Utara, data dari Pusat Statistik BPS, Bapak Aidil. Kepala Badan Pusat Statistik BPS Sulut, dia bilang ada, apa, kunjungan wisatawan mancanegara di Sulawesi Utara terakhir di bulan Maret itu meningkat signifikan. Jadi sampe 25,91% dibandingkan dengan depe bulan sebelum itu, dang. Cuma 8,85%. Tuh, memang naik tinggi sekali, kang. Tinggi. Lonjakan, dan bilang depe lonjakan. Jadi memang, jadi itu katu juga de pelayanan juga dari umpamanya transportasi, iyo, tuh pesawat. Deng itu yang, apa, yang ini, wisatawan mancanegara ini yang paling banyak kata didominasi wisatawan dari Tiongkok. Tiongkok, Cina dang sana. Iyo, tuh banyak juga no, ada tuh apa, wisatawan-wisatawan dari Eropa. Iya, iya. Apalagi tuh hari ada sudara dang di Langoan, Tin. Ada kaweng deng orang Belanda. Ada pulang kamari dorang satu keluarga. Aduh, itu waktu dang libur panjang. Iya, libur panjang. Aduh, memang katu, ya, mo dengar itu bagitu, was wis wos samua. Waduh, aduh, verdomme se, sudah, ngana pake bahasa, apa, pake gerakan saja. Iya, ya, kalau dia senyum, untuk dia senyum, you know. Dia tatawa, untuk lei tatawa. Ngana, dia tatawa, ngana tatawa, dia senyum. Padahal ngana dia ada susere pa ngana. Jadi peningkatan kunjungan wisata domestik toh, selain wisata mancanegara. Jadi kunjungan wisatawan domestik juga banyak. Banyak, jadi banyak sekali yang datang di Sulawesi Utara, di Manado. Berbagai destinasi toh wisata di Sulut pe banyak sekali. Kong pe bagus-bagus le. Misalnya Bunaken, di Manado, di Minahasa Utara, di Minahasa Selatan, di Minahasa. Iyo. Duh, so pe banyak sekali. Di Bitung jo tu dong bilang di Batu Angusan. Batu Angus. Pada Om Jemi. Pak Jemi. Aduh, pe gaga sekali. Ngana mani jo di sei bangunan itu deh. Aduh, untuk da lia dang. Memang. Dorang da siaran langsung. Ngana cuma lia dang. Pante, Tin, pe ngana cuma lia dang. Belum pernah pigi, Tin. Kita so dua kali pigi, Utu. So itu, ih, untung ngana nyanda angus, Tin. Nyanda. Pisang goreng yang angus na goreng. Jadi peningkatan kunjungan wisatawan ini kan berdampak positif untuk perekonomian daerah. Iyo. Termasuk sektor pariwisata, toh, perhotelan, hotelan, banyak, transportasi, kemudian kuliner. Kuliner, maju sekali itu, Tin. Kebanyakan ada umpamanya bule-bule, apa yang turis-turis mancanegara. Dorang kan suka mo lia-lia, oh, ini makanan apa, ini rupa aneh-aneh. Dorang suka mo coba. Sama deng tu di orang Belanda yang datang dang di Langowan. Dorang mo coba, ih, apa makanan ini yang aneh-aneh dang. Aneh-aneh. Padahal dorang nintau itu kacang merah, brenebon. Dorang bilang, "Apa ini? Kok dia merah-merah?" Kita te pernah ada ta pe tamang dari Jakarta. Dia baru satu kali datang di Manado. Kong kita kase makang ikan nike. Iya. Kong dia bilang, "Aduh, kecil sekali," kata. Kong dia bilang, dia cerita pa dong di Jakarta, "Saya sudah pernah satu kali makan ikan 100 ekor." Kong dia bilang, "Kok banyak sekali?" Iya, iya. Iya, 100 ekor. Padahal nike dia da makang. Kong bikin perkedel. Iya, perkedel. Mar so bagitu tu. Kadang-kadang dari mulut ke mulut. Yang penting katu torang ciptakan keamanan di tampa pariwisata itu. Betul. Deng tu kebersihan. Kebersihan. Kita kembali nyanda mo puji tu tampa yang ta da pigi itu tu. Di Pantai Kabasaran itu. Kabasaran. Tu pe bersih. Jadi pe lia ada daong ciri. Iya. Toh kan banyak pohon-pohon. Pohon-pohon. Dia pe orang kerja langsung ja cucu-cucu dang ambe. Iya, iya, iya. Ha, kong tu tampa sampah di ember basar-basar dong da sadia di setiap gazebo dang. Kong serta punung, dia pe orang kerja iko angka. So itu. Kong kemudian dia pe toilet. Dorang jaga se bersih terus, itu katu bilang. Itu no, dia pe kebersihan. Kebersihan itu penting sekali. Sama deng orang Jepang dang. Dorang pe prinsip, dorang de maso lebe dulu di toilet. Iya. Jadi dorang bilang, kalau toilet so bersih, di mana pun bersih. Dorang katu menurut pengakuan dorang nih, Utu bukang dari Jepang, cuma Bukan cuma Jepang, Utu. Iya, iya. Itu ngana bersih itu, dilihat dari ngana pe kamar mandi di rumah, Utu. Iya, so itu. Kalau ngana pe kamar mandi di rumah bersih, pasti ngana pe ruangan lain bersih. Lain juga bersih. Berarti ini orang ini pang bersih, suka bersih. Betul. Apalagi pariwisata. Orang-orang reken dari mancanegara semua bilang, "Waduh, kalau ngoni pi ka Manado, memang good, good, good." Iyo, tu memang bagus dang. Bersih dorang, bersih. Toh? Iyo, dari mulut ke mulut jo torang so boleh de promosi. Iyo, tu. Jadi katu, apa, ini pariwisata memang di Sulawesi Utara sangat maju, deng lebih berkembang. Masih ada lagi dorang ada sementara bangun-bangun, ada beking yang so rusak dong so perbaiki. Iya. Toh? Memang katu tu waktu tu hari pariwisata di Sulawesi Utara ada macet ke sana gara-gara corona. Iya, tapi sekarang so mulai berkembang. Gara-gara COVID, jadi ditutup. Akhirnya setelah ditutup, banyak yang so tutup terus, so nda buka-buka. Ada yang so tutup terus, banyak Utu ja lia, aduh, dapa inga dulu Utu pernah pigi di sini. Iya. Mar sekarang ya dorang bilang ini kok ada tutup gara-gara COVID. Mar ya so bagitu katu no. Ya, depe modal. Cuman banyak juga sekarang yang ada baru, timbul baru, muncul, muncul baru. Banyak sekali pokoknya. Iya. Jadi katu, semakin banyak tuh ini pariwisata di Sulawesi Utara, semakin meningkat tu perekonomian dan semakin terbuka lapangan kerja. Lapangan kerja banyak. Tomohon banyak sekali, Tondano so banyak, so banyak di mana-mana. Banyak sekali, Bitung. Pokoknya katu semua Sulawesi Utara ini, apalagi tampa wisata kong nyanda ada. Nyanda ada. Torang lia di Jakarta ada tu ja babalucur kolam renang. Di Sulawesi Utara so ada. Kurang mo pilih, iyo to. Kong itu kurang mo pilih mo. Jadi tinggal mo lia, ngana suka di daerah pante ada. Iyo. Di daerah pegunungan ada, semua ada. Iyo. Tinggal mo pilih, kan ada orang-orang yang apa, kalau hari libur dorang manfaatkan untuk menikmati suasana keindahan alam, baik di pante maupun di pegunungan. Begitu juga keluarga. So sibuk, so Senin sampe Jumat kerja terus, kong dorang manfaatkan itu hari libur bersama keluarga. Iyo, dorang bilang mo refreshing. Iyo. Tu hari Utu bilang fereshing. Iyo. Refreshing kote. Refreshing. Refreshing itu sama dengan dang berlibur. Supaya torang nyanda tegang tu pikiran. Iyo. Supaya, apa dong bilang, mo apa, refresh dulu di pikiran. Se fresh dulu. Se fresh dulu. Kalau ikang fresko. Kalau ikang masih fresko. Nyanda melek. Jadi katu memang betul tentang pariwisata-pariwisata ini bukan di luar apa to, tapi torang juga kalau dia memang bagus, torang bilang bagus. Iyo to, apa adanya dang, torang yang torang lihat sandiri. Jadi ini geliat kok dong bilang, sama deng dong bilang, geli-geli enak kok. Supaya dang to pariwisata semakin maju di Sulawesi Utara. Supaya ada peningkatan. Peningkatan. Supaya ini pengunjung lebih banyak. Pengunjung lebih banyak. Jadi, biasanya pengalaman to, kalau kita so pigi di tampa wisata satu ini, kong kita rupanya nda enak dang. Baik dia pe kebersihan, iya, dia pe pelayanan. So nyanda akan kita mo pigi ulang. Karena apa? Pe banyak skali tu pilihan. Iyo to, bukan cuma di situ. Iyo. Jadi itu pengelola-pengelola pariwisata itu harus olah dengan baik, pelayanan harus baik, harus bagus. Apalagi torang mo melayani turis-turis dari luar to, wisatawan mancanegara. Iyo. Torang harus layani bagus-bagus.